ngiro yombiamono ndage tenende nakere eshimiwa oyo itobu yamono omo eshimiwa manduku esengetiega asieri akorire omo eshimiwa manduku muna narendo gotega narore brasi agachire moinari ndage teko mwakira mbiamono esengetiega asieri enkia narore wagachire echiro nere gendrete ramasha echiro nere gendrete tararia Masimba. Masimba. Omani akwane. Omani mokwane alorega. Omani motono ilo. Na matoke no ilo. Oti ko matoni wala kwane ga sobo. Sidio. Omo matoni wala kwane. Ntorote bareri aramasha ekone aramasha. Enda kiene wegire budget e bareri ngokorwere injinombo ngase budget ime. Chichiro chirikene ile ngokwera chire affordable housing ngokwera chire ijege ndoko basaba tikatobwaterane unabanta bamo to make sure nga usiye ito ya harabire o maino oseyaya osebone ngamuna tore serikali ndoko likerikero ebine bigoto goto chiankyo atore banga ocho asibone nga kirikeri serikali tikatobwaterane tokonyane we make sure na tukijariba yeito na kisi yeito ya chile gochimoto tide dikwana mange tikandigeregabu ngeo mumroyo minto omani akwane lingane limo na yakwane abaraye